Assalamualaikum teman-teman, sobat Amo. Jumpa lagi, bagaimana kabarnya hari ini? Mudah-mudahan tetap sehat dan senantiasa menjaga kesehatan. Teman-teman, sobat Amo, hari ini Amo ada di tempat syukuran hutanan nih, di rumah tetangga. Ada banyak yang batuk nih. Biar tuh kita tanyakan yuk, ke Pak Iwan punya rumus. Yuk, DKM nih. Pak DKM sudah berapa lama batuk Pak DKM? Sudah seminggu. Sudah berobat Pak DKM? Belum. Nih ada obatnya di Pak Iwan. Nih Pak Iwan. Coba nih Pak Iwan. Obat batuk apa Pak Iwan nih? Yang manjur. Asam ya, asam Jawa gitu. Asam Jawa. Gula kawung Sama gula kawung. mantap ya. Di bagaimanakan tuh Pak Iwan? Manyur ke air hangat. Oh, diseduh ya, Seduh, pakai air hangat. udah dingin minum. Udah dingin minum. Tuh satu hari berapa kali Pak Iwan? Sehari 2 kali, pagi sore. Pagi sore gitu ya. Itu bisa efektif gitu Pak Iwan? Aktif. Ini cocok. Kalau dibandingkan dengan obat warung gimana Pak Iwan? Nggak kenal. Lebih banyak menggunakan itu ya Ini Pak? herbal, menggunakan herbal. Oh, lebih banyak herbal ya Pak? Jarang menggunakan obat baru. Pakai kimia kan obat baru. Nih Pak Iwan nih, satu lagi istri Amoh nih suka sakit gigi nih. Obatnya apa nih? Cabe hijau Gede, yang gede. angetin, masukin. Oh, dipanasin dulu, Ya, terus masih panas, ya, dimasukin ke gigi, ya. dimakan tidak? Enggak. Ditoelkan aja gitu, didetkan aja. Gitu. Itu juga bagus ya Pak? Bagus, cocok. Langsung cek gur atau enggak? Cek gur ya. Jamin lah. Oh, ada Pengalaman tuh singguri. Tuh teman-teman, lumayan ada informasi. Kang Kus damang. Ini Kang Kus nih mau pulang. Batuk tuh? Kang Kus, batuk tuh? Oh, tidak ini. Udah bagus. Teman-teman, sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.